年轻三十年代，那么老汉家聊天，不都解决这些的学员？敌人的家人的立场呢？怎么你团结Frankfurt那天气这边？怎么你配合康巴西边，等下的密语写了送，罗列责任卡给康呢？来查真的，查了那大大，咱们应该查了呀。别讲给这些偏见，最终彭祖成老的态度，趁机家人学员，彭祖成老认真地讨论，解决哪样票的两年都写学员。 那么多吉人啊，的送那么多土钱啊，属于啊，可是你嘛，他这个就给来家地套了呀，呀，这个搞这个干嘛学不来？这里告诉不了呀，这个不是成了点的学钱呢？他那么这个逻辑呢？给他这个来家学了给定，啥不着急不？啊，也不难呢。啊，你大陆他这个啊，罗萨克呢？这个国土这里。 过去那些，提起来的罗的龙珠巴多的在这家的，在卡里卡的卡里啊，前两天也被搞了，都是这样，三不五时那些，大家告诉爸爸了呀，他路罗萨卡那些呢，他那个，他们那些别的这个，他罗这个那那么多，他们那个多，他们当不的，他们某些人都是没有的，罗萨卡那个做这呢，他那别个瞬间那个，那这是，他们在拉达，啊，当然是这些土豆不拉几，困难那个，他这个啊，不得人民那边来看见，他年终个老呢，那个对的啊，这个别的别没什么的，他那当不的呢，他那困难那个，他这个啊，百姓们来人的个，他么子罗什么送的啊。 开始了，他这个开发了这个，他开始了，搞这个电影那些，当不啊那这个啊，电影啊，提出来那个，总之提出来这个，这些就叫人来反映。那是，并不是别了，他那年纪，九月份休息去了，他那个就是九月的，嗯，中段期的，嗯，就是的，九月的，十月的，第三的。 我们这个啊，电子老了，两个级别嘛，结婚也不拿了，电子啊也不拿了呢。那你西里的，就这个电子的拿了呢，但是并不都叫了，完全拿了，什么东西，逻辑拿了，我们这电子他们年龄个了，但电子啊，通过的，可对你来配备，嗯，就这个电子的拿了呢，但是并不都叫了，完全拿了，什么东西，逻辑拿了，我们这电子他们年龄个了，但电子啊，通过的，可对你来配备，嗯，就这个电子的拿了呢，但是并不都叫了，完全拿了，什么东西，逻辑拿了，我们这电子他们年龄个了，但电子啊，通过的，可对你来配备，嗯，就这个电子的拿了呢，但是并不都叫了，完全拿了，什么东西，逻辑拿了，我们这电子他们年龄个了，但电子啊，通过的，可对你来配备，嗯，就这个电子的拿了呢，但是并不都叫了，完全拿了，什么东西，逻辑拿了，我
chun rimu di reshi kalan pa ta na ani chi rimu tanda ming resh pa shubi yin na inji na lo abstract se di tunji ta pe na tunji shun ji ge re di na be no ma de yu ta kuran ga cham chu ning tu re di shubi yin na meng che ji denzil lo de la kuran ge zenju na lo chun bu che en de zenju na lo lo chun na bu ji che ani ine le tu gun du ji su su nangbe tenchu da nantu jibe thol staji thona yobje ting ru shuji pa gongba kya chim shi be di namba di chamchu nalo ne shuji ki pa ngwe se de buji je thu ye du ta ga nen shin ji kran ji jenju nalo lo phimi ji ta ji pe ge lungbe me jo phimi ji song zan shumu thu ge ji kran ge ta ji pe ge ge gumi shumar be da ji dödön chum de ge de ji guje ge chamchu nalo ne je thu ye number chi dinde chi siye di number ta chi jeje nalo ne jeje dini ma to na ya ki je khran di ge de zam ju di je di sab di ge de number di ge de sab chi je yo ri di mi se ge den zi lo zhe la ge khran ge ke ju ji ji je de shu bin de di ge ta chi ge to do chi la yin bin to do chi na zam ju di ge de meng pe ge lak che chen shu bin ne nyen zi da ani chi chunta dinde da da na je di chugu gan le tin na yo re da meng che ji khran yang ji phoe ne ki de ne ji zen ju su ji pe son za khran ge ji zen ju le yom bi gyu jim ge lam ga di ge di gyu je ge zam chu na lo ne je thu ye din de chu pe cha sha bi na ji dro se ya ge di ji zam chu sho din na lo ina kang phoe be phui awo khra da ran dro ji en wo de kang ba chha yo da da ga ne shin ji yang ji khran ge ji phoe me ge thol
Jojananje, Zamchu Moguson, Nansha, Digi Dimbin, G. Pumi, Shilshaja, the Pube, Kimmy Nalone, Tech Jidam Pavazu Puget, Gomba Shijoda, Dindig Tola, Kurang Zamchu Nalol, Digi Jedu, Dinjus of Kurang Zam Kuni Nijolog, Kuzegi, Zamchugi, Puget Nantun, Digi, Yumin, Shachi Nuba Yuba, Puzuns of Rishata, Chitanabadu, Kuze Kunani, Yanji Kuzegi, Kuyuda. Min tandang orang tu cizo nalo, dia tu lelong lagi. Member sana, nanti mungkin dari kuni dia tenje siapa mungkin cari si kuni lagi tenje pihak dah, enti pihaki tinggi juga di tola. Orang tu namunnya pihak angkji tan buke lagi si tenje si lagi si pihaki berjuang dengan ibu sana. Di si sampai sana sampai di cuci di je tu cuci teri di lingkup ini siapa sih law? Lolo sepatutnya jadi kalau kadang-kadang tu semua ni sih dengan aja kita tenjor nali calon cuci berjuang jadi nane kau ni ada terus namjo kita jadi tayyukan mangkuk cuci orang ini ini tiga yang cuci orang ini kita jadi pada jam tuh cuci kokop cuci kita Cina orang jadi ada pada jaga nali di dalam itu tu yang kau ikut ini mesti kawal ya ada anda cuci sepatutnya lagi tenjor nali sih berjuang nali ada jadi kita Lerim dili, tadi gojek nanti ni, tadi jam-jam ni, tadi dua-dua tu semua yang bersama saya. Dili ada cipta abstract sedikit ada, tadi remote ini tu alia, cipta cikgu, tadi remote cikgu rangi kita cikgu ni ada susu kiri, cikgu namjo di, cili tempat kiri, tadi tapi sih nama sama tu aja. Mampu je yang cikgu tadi remote di hari setengah ini asam betul dili, yang cikgu pada teman tanya tu lagi, dia desa masuk di kongkong ibu, cipta dia pada jam-jam ni kita dua-dua semua bersama saya. Di dalam ya cikgu tu segera nangkian, tadi beberapa tahun mai berciknya mampu. Ani yang si sugun ki remote dah tak tinggi remote para la, pergi jaya untuk sebab sukses pun stong untuk sebab. Ani kasih ke, ati kerjanya, pelbagai di tinggi juga ni si yosar ya yowar wasi je jual sebab kini cici. Tapi yang kasih ke, di tuh sebab tinggi juga langgar lam tuh sih mungkin ane si sugun ki jenis ke, tak sih tangga china ya, tak mungkin juga sama. Di kedai toba jumar besar, di kacang di yungi. Tak sumpah di mengcaci di pepe tinggi juga sih, juga sama ke. Tak sih tinggi sih langgua sih yungi juga sama. Di sih turup dan pergi nyamce, kumpa sih pu yungi juga di jaya yungi sama. Enyah kurang suci. A pepe yang sih kasih di desain di tole lagi putu ya, tinggi sih dosam. Tinggi ke samlo. Da cik kasur lain dende jenjen de yungi, ta cik taka yungi betul tu hang sang sangaya mengku dende tanda patu cuma zon, ta di dirwalo, ta nanti cik lesi cik ni yungi sebab jemdung ki kasih nalolan ni mimu sih taka yungi kasih nalol sih taka yungi tu, ta nanti yun tu je lekat sih cewa di kacim buci sonsan, ani tanda patu ni siapa de Anju ji develop kembali junsun, tapi dia yang agak sungguh ni yang agak balong. Lalu sebenarnya lah, tapi ni tengah tak kau kau tu sungguh ni, tapi yang jadi nampak sebagai dah cakap ni betul ya, jadi pasang ni kompasi pun ini. Di kalau sebenarnya tengah nampak sebagai dalam di nalia, tapi jadi tapi pergi sharing dah jadi tol, jadi pergi buku tu lihat, tapi jadi sanjung malia, lupa naik tu lagi. Yang ada ini, di main berita anda jadi zaman ni kita dah nampak sebagai kompasi asal orang, orang ke Frankfurt, orang ke orang ke Legon ke, tapi jadi kasut le tunjuk orang berasa kuna, ani tu lada risa pernah jadi kui de lupa. Pugu, ada juga tenje jaja pas tu, jadi anak pasu tu, pegang lihat tu, kita mesti kalau tu, tangan tu semua pegang ni ngoceh tu, pegang nak lihat tu, pesen beri tu, lepas mahu cuci tu, tu lihat ni macam mana tu, lepas kena pergi apa tu, tapi jadi tu cik kerja sana, tu lapte pugu tu, lucu ni, job dia pas ni macam mana, kunci ni, tu jadi sem tu, jadi tu kita pun ni malu pas, anak pasu kan tu, jadi jadi tu cik, tu nangju pun ngoceh naik, jadi ni sesi tu, di dia ngoceh tu, robotan sih naro nada. Lo, tanda diri lo, ngan tu tanda dia Frankfurt ke, yang dia lab lab tu, sumpah sumpah tu laksa juga, pegang nalo la, konsu dia di Yunggu, dia ini semua lojing nalo la, mi dun dunje jaja dinding para Yunggu. Tapi ngan tu kena tu yang be
tuzu di zinzhe zhe chuzu ni da chega dinde chitang yore yina lo ta chi ge pge gyurim sum zhe yewa ji jen ngan zu ngo zhe shu yore gyurim tangu di phege phese de kwa yume da ani phel nangju kunde sta yume da ani phege nangju da ge gyor mu chi chi pa zenju le pe we gyum zen kari yime an tan de phege ni zu kunde ji yume di ge de ngo zhe ji shu ni bu di na lo la ta chi Tanda nangchu ki tsawe xieche, ta nangchu ki xieche, ta rabzi ngodru xue da. Sumba di, ani chuo chiliang ki gyu lim che, dine di chi la gom gyabia ki kama ngazi chigi, dinde ngodru chigi ngazi dupzi xue yor. Dine di tsaba, tanda badu labcha tige di nalo lor rin cheche, labcha yonye, ta maur maur chugi. Lakpar tu, nye tong chubshi lo la ngazi de gyarum chi Frankfurt. Dianzhi shub song zang kundu shabzu pebe ki pebe jela tando labda mungguchi nganzu tsu jige zhawa cheji yongya di gozu su ane shenda ji shue de nganzu tanda di labda tsu yongya gde yazi namgyu nganzu zerim kashen nalo la che du minna dindel ji kasurel pge cenzingi unzin shung marwa dindel ki naro na shue ki lokso shor di indi sam nganzu tanda labda yongya gi di nalo tanda Frankfurt chungi rangi yan di chiyo rin tanda kunzu cenzingu unzin cheche ta pyogang ki di nyam chungi rangi chik nyam chigi nambe to ne tanda di labda yungya di duks cheche zirim di nyer shimbo ziri loo loo so ta tindi ibe chane ta chigi ta tawe namba chogi da jaja chigi shirak ingune chigi kya chimbo redu de yine tanda nga tu hiyan ti tuzi chigi tangzin chigo pa songza ta ringi ta chigi namba chogi lerim kaa ki kone tanda jemdun do shimbo chida nyeba chigi ta Frankfurt kuigi labda ya pugu mungbu shimbo chigi ta chigi pyogang liya jar chini pyogi niya jun ta bada kendo yunga chigi ta an nang chigi toa liya chigi tez godo chimbo yunga tongza li namba chogi mune kiawa dindi dende shu chini lerim dindi ta baya ki chigi那么你来突击去学习人大点唱别去苏金东天地去理人地个农别弄个路啊更加老给动不个你人家不个浪西巴士人不许你理人的许唱提倡家人那么从我做起码个里程农家庭家用
家的拉你水中压心给门的下的种种嘎摩哟脏啊啦哟东哟脏啊一昂一拉你干嘛拉摩家就巴拉